commence. Quand se vint au matin, Isolde lui dit « Écoute, j'entends le coq chanter et ton coursier hennir. Encore un mot, et tu seras en route. Plus jamais ses yeux ne te verront venir. Ami, prends mon anneau que de mes pleurs j'arrose. Hier, pensant à toi, ma main l'a fait bénir, pour que jamais de moi te fasse souvenir, tant qu'il te souviendra du doigt où je la pose. » Or son page, frappant aux portes de la tour, disait à demi-voix « Roger, voici le jour. » Je pars, mais mon cœur reste, ô ma seule pensée. Plus ne compte les jours après ce triste instant. En ce suprême adieu, mon âme t'est laissée. Tout ce qui m'animait me quitte en te quittant. Garde de nos amours longues et tristes mémoires. Si jamais le soir trop vert ou pèlerin, le cœur brisé d'amour te vient chanter la fin, Isolde, dis en toi-même, hélas, c'est son histoire. Or le page, frappant aux portes de la tour, disait à demi-voix, Roger, voici le jour. Ami, prends ces cheveux et que ma main les noue. Au plus près de ton cœur, tu rêveras de moi. Souvent, quand on te nomme, ils envoient les ma joue, et souvent essuyer des pleurs versés pour toi. Ordonne qu'on les laisse à ton heure suprême, reposer avec toi sous le même linceul, pour qu'au moins sous la terre où tu dormiras seul, quelque chose de moi s'unisse à ce que j'aime. Or le page, frappant aux portes de la tour, disait à demi-voix, Roger, voici le jour. Ah, si le son d'un corps en sursaut te réveille, si l'acier d'un écu retentit dans la cour, si le pas d'un coursier résonne à ton oreille, si la harpe d'un barde expire sous la tour, en mémoire de moi, regarde à la fenêtre, aussi loin que tes yeux me suivront aujourd'hui, et murmure en toi-même, Isolde, si c'était lui. Ce mot, si loin de toi, je l'entendrai peut-être. Or le page, frappant aux portes de la tour, disait à demi-voix, Roger, voici le jour. Prends mon long chapelet, ou pends mon reliquet, baise soir et matin ces reliques des saints. Temporer pour toi sur ce pauvre rosaire, que mes doigts fatigués en ont usé les grains. Quand, voyageant le soir sur la terre lointaine, l'Angélus sonnera dans la tour du Beffroi, pour que ton âme au ciel se rencontre avec moi. En mémoire d'Isolde, te dira ta dizaine. Or le page, frappant aux portes de la tour, disait à demi-voix, Roger, voici le jour. Tristan allait poursuivre. Un cri soudain l'arrête. Hermine sur son lit vient de pencher la tête. Son visage a changé. Sa défaillante main n'a pu même achever le funèbre refrain. Elle tombe mourante au sein de sa nourrice, comme un lys dont le ver a piqué le calice. On la porte en sa tour, sans voix et sans couleur. Tristan rejette au loin sa harpe avec douleur, et, la foulant aux pieds sur le pavé de dalle, disperse avec dédain ses débris dans la salle. Toi qui chantas pour elle une dernière fois, tu ne mêleras plus tes sons à d'autres voix, dit-il. En s'éloignant de la foule étonnée, il va sur le donjon plaindre sa destinée. Cependant, l'air du ciel et des soins caressants, d'Hermine évanouie ont ranimé les sens, et la foule, d'ivresse et de joie éperdue, a repris à l'instant la fête suspendue. La chambre élevée au ruisselle ses pleurs, Hermine entend monter leur joyeuse clameur. Sur le bord du fauteuil où sa tendresse veille, sa nourrice se penche et lui parle à l'oreille. Pourquoi cacher ses pleurs, bel enfant? C'est en vain, ma main laissant couler, versez-les dans mon sein, ce sein qui vous reçut, ce sein qui vous adore. Le mal dont vous mourrez, faut-il que je l'ignore? Tu demandes le mal dont je me sens mourir, lui répond son Hermine, et Tristan va partir. Que dis-je? À cet instant il est parti peut-être. Nourrice, oh, par pitié, regarde à la fenêtre. Les ponts sont-ils baissés? Ne vois-tu rien là-bas? De son destrier blanc reconnais-tu les pas? Je n'entends que l'écho de la salle sonore. Ah,
Si du moins mes yeux pouvaient le voir encore, si mon cœur pouvait dire avant de se briser de ces mots que le temps n'a plus jamais usés, peut-être ma douleur de mon sein exhalé me déchirerait moins si je l'avais parlé. Si ces derniers accents retenus dans mon cœur, s'y gravaient à jamais comme un sceau de douleur, peut-être je vivrais pour espérer encore. Écoute un dernier vœu d'Hermine qui t'implore. Descends parmi la foule, ô nourrice, et dis-lui, s'il en est temps, qu'avant que l'ombre ait fui, avant que du festin mon père ne se lève, à l'angle du préau qui domine la grève, il te suive et m'attende au bord profond des eaux, avant que ce croissant dépasse les créneaux. Va, cours, c'est un poignard que toute heure perdue. S'il est parti, je meurs, et c'est toi qui me tues. La nourrice, à ces mots, une lampe à la main, descend, cherche partout Tristan sur son chemin. Je découvre à la fin, seul, assis sous la voûte, ne dit qu'un mot. Hermine. Mais, lui montrant la route, je conduis en silence à l'angle du préau. C'était un promontoire au devant du château. Une tour dont les pieds étaient baignés par l'onde, portait à son sommet une terrasse ronde, dont aucun parapet ne bordait le contour. Les pas osaient à peine en approcher le jour, mais dans la nuit l'horreur du profond précipice, à des adieux furtifs rendait ce lieu propice. La nourrice et Tristan, sans bruit, sans flambeau, attendaient que la lune ait passé les créneaux. Cependant les rumeurs qui sortent de la salle, les chants, les sons du corps, meurent par intervalles. Les convives, lassés de sommeil et de vin, s'endorment au hasard sur les bancs du festin. Sous des pas chancelants, les corridors gémissent. Béranger, dont les sens déjà s'appesantissent, appuyé sur le bras de son vieil écuyer, monte péniblement le tournant escalier. Sur le dernier degré, la foule qui l'escorte, éteignant les flambeaux, se disperse à sa porte. À peine la main de son page Oberon, a-t-elle de son pied déchaussé l'éperon, qu'un souvenir confus dans son cœur se réveille. Il veut revoir sa fille avant que tout sommeille, et, près d'avoir perdu son unique trésor, avant de s'endormir, la contempler encore. D'un signe de sa main, il défend qu'on le suive, ouvre près de son lit une porte furtive, et lui-même portant sa torche dans sa main, du haut donjon d'Hermine, il suit le long chemin. Nul soldat ne veillait dans le corridor sombre. Tout était dans ces lieux, repos, solitude, ombre. Le vieillard de la porte approche à petits pas. « Nourrice, ouvrez !» dit-il. On ne lui répond pas. Du lourd loquet de bronze, il presse la coquille. Il entre, son regard cherche soudain sa fille. Il voit son siège vide, il voit son lit désert. Ses bijoux dispersés dans son coffre entrouvert, et de ses blonds cheveux une boucle échappée, auprès des ciseaux d'or dont elle fut coupée. Sur sa table d'ébène est jetée au hasard. Tout annonce à ses yeux un mystère, un départ. Ses bijoux oubliés, ses coffrets, cette tresse, c'est peut-être, oh mon Dieu, l'adieu qu'elle me laisse. Mais le soupçon affreux s'élève, plein d'effroi. Il monte à pas presser l'escalier du Beffroi. Sentinelle, as-tu vu chevaucher sur la route? Des pas, des voix, ont-elles résonné sous la voûte? A-t-il parti du bord une voile, un esquif? Je n'ai rien entendu que l'eau sur le récif. Seulement, sur le pré qui domine la plage, à l'heure de minuit, j'ai vu descendre un page. Et peu d'instants après, au jour de ce ciel pur, une ombre pas muet glissée contre le mur. Où sont-ils? Réponds-moi. Seigneur de cette place, l'angle du bastion dérobe la terrasse, mais l'œil peut y plonger du sommet du Beffroi. Pico, baisse ton front, sentinelle, et suis-moi. Hermine, s'attachant au pas de la nourrice, avait rejoint Tristan au bord du précipice, et, dans son cœur brisé retenant ses sanglots, voulait parler. Pleurait, ne trouvait plus de mots. Ses deux pâles mains se couvraient le visage, regardaient tour à tour la nourrice et le page, et le ciel et le lac, et pensait
Oh mon Dieu, que sa vague était douce auprès d'un tel adieu. Puis enfin, s'efforçant d'une voix qui chancelle, elle voulait parler. Tristan, Tristan, dit-elle. Un long silence encore suivit ce faible effort, mais ce seul mot était plus triste que la mort. Te souviens-tu d'un mot qu'au sein de ta mort même, ma bouche a murmuré dans un aveu suprême? Ah, la mort de mon cœur peut seule l'effacer. Mais mon nom découvert me défend d'y penser. Il restera plongé dans l'ombre de mon âme, comme un obscur fourreau cache une riche lame. Il dormira bientôt sur le sceau du trépas. Je vous le rends ici. Je ne le reprends pas. Plus basse est ta fortune, et plus un amour tendre, pour être à toi, Tristan, sonore de descendre. Descendre, ah, que je dis, s'élever, s'ennoblir, honorer ce qu'on aime, est-ce donc s'avilir? Est-il un rang si bas que ta vertu n'honore? Illustre, je t'aimais, malheureux, je t'adore. Et mon cœur à ton cœur attaché sans retour, ce cœur a vu le sort le rend par plus d'amour. Mais toi, dans la tendresse, au risque de ta vie, à l'injure, à la mort, dans tes bras ma ravie, toi qui semblais m'aimer tant que je fus la sœur, Tristan, ton cœur est-il si docile au malheur? Se peut-il qu'un seul jour efface tant d'années? Tant de doux souvenirs, tant d'heures fortunées, tes yeux pour jamais sont-ils donc disparus? Quand ce cœur perd tout, ne m'aimes-tu plus? De mains jointes, le front baissé sur sa poitrine, Tristan restait muet, debout devant Hermine, comme un homme accusé, parmi ses ennemis, d'un crime imaginaire et qu'il n'a pas commis. Mais coupable d'un autre et prêt à se confondre, refuse de parler et tremble de répondre. Hermine interprétant ce silence incertain. Ah, s'il est vrai cruel. Pourquoi ta main ne m'a-t-elle à la honte, aux flots abandonnés? Je mourrais moins coupable et moins infortuné. Pas, arrache-moi tout dans le même instant. Et poursuivre ma Dieu ne me laisse en partant que l'éternel chagrin dont je meurs consumé, que la honte et l'affront d'aimer sans être aimé. Le page, ses accents dont son cœur est frappé, retient en vain un cri de son âme échappée. Aimer sans être aimé. Je devais peut-être mourir avant ce cri qui vous l'a fait connaître, et cachant, même à moi, mes sentiments secrets, ne révéler qu'à Dieu le nom que j'adorais. Mais ce reproche, Hermine, a vaincu ma constance. Mon cœur en se brisant a trahi mon silence. Car si jamais, au ciel, vous me le reprochez, je ne vous l'ai pas dit, c'est vous qui l'arrachez. Ouais, seul vous étiez ma pensée et ma vie. Dans le fond de mon cœur, c'est vous que j'ai servi. Dans la lice, au tournoi, c'est vous que je pensais. J'ai porté votre nom et je le prononçais. On me demandait quelle serait madame, je murmurais tout bas ce seul nom dans mon âme. Et vainqueur et vaincu dans ces brillants hasards, je ne voyais jamais mon prix qu'en vos regards. Ne me demandez pas depuis quand je vous aime, mon cœur pour l'avouer ne le sait pas lui-même. Cet amour si doux de l'enfance animée, je ne me souviens pas de n'avoir pas aimé. Mais ne trouvant en moi d'image que la vôtre, je n'ai jamais pensé qu'on pût aimer une autre. Longtemps ces noms si doux et de frères et de sœurs, comme ils charmaient ma vie, ont pu tromper mon cœur. Et je ne cherchais point à démêler la trame des doubles sentiments qui régnaient dans mon âme. Qu'importait à mon cœur de le savoir jamais. D'amour et d'amitié, j'étais heureux. Jamais. Mais au moment fatal ou dans les bras d'un traître, je vous vis. Ce moment m'a appris à me connaître. Je suis combien j'aimais, par combien j'ai souffert, et le ciel m'a puni de l'avoir découvert. Mais qu'au fond de mon cœur, ce secret vive et meurt. L'amour qui fut ma gloire et mon crime à cette heure. Trop éloigné d'un rang qu'un regard peut ternir, ce sera l'offensé que de m'en souvenir. Apprenez à jamais celui qui fit ma gloire, qu'il s'efface en votre âme ainsi que ma mémoire. Plaignez-moi quelquefois, mais fidèle à l'honneur, aimez-en un plus digne. Ai-je donc plus d'un cœur? Et crois-tu qu'à ton gré je puisse à l'instant même aimer ce que je hais et haïr ce que j'aime? Non,
la mort que mon cœur reçut avec le jour, qu'on me fit respirer dans le même séjour, ce lait qu'au même sein ensemble nous puisâmes. L'amour qu'un nom si doux a nourri dans nos âmes n'est pas un sentiment fragile et passager, qu'un jour peut faire éclore et qu'un mot peut changer. Tristan, il est nous-mêmes, il est notre pensée, dans le cœur l'un de l'autre en naissant redressé. Il est notre mémoire et notre souvenir, nos peines, nos soucis, le passé, l'avenir. Et le sang qui m'anime et l'air que je respire. Son un tel sentiment, nulle voix n'a d'empire. Il brave et l'injustice et l'outrage du sort. Et pour l'anéantir, il n'est rien qu'à la mort. Ah, essaye donc pas d'en étouffer la flamme. Il est à toi, Tristan, par tous les droits de l'âme, par tous les noms sacrés les plus chers à mon cœur, d'amis, d'amants, de frères ou de libérateurs. Mon amour te les garde, et ce cœur qui t'adore, s'il en est un plus doux, te le consacre encore. Oui, je le jure ici, par tous ces noms chéris, par ce lait maternel dont nous fûmes nourris, par l'âme de ma mère et ses larmes dernières, que versèrent sur nous ses mourantes paupières, par ce même berceau qui nous reçut tous deux, par ces premiers, amour-nés de nos premiers jeux, par ce ciel qui m'entend, par ce lac tutélaire, dont ton berceau flottant endormit la colère, par cette nuit suprême où, ravi au trépas, l'amour qui t'inspirait me sauva dans tes bras. Pour ma part dans le ciel, par mon nom de chrétienne, jamais ma main n'aura d'autre appui que la tienne. Jamais mon cœur n'aura d'autre maître que toi. Reçois devant le ciel ce gage de ma foi. C'est de ma mère, hélas, le plus cher héritage, le gage de sa foi, l'anneau de mariage, que l'heure de la mort à son doigt a trouvé, et qu'en secret pour toi mon cœur a réservé. Approche, que ma main à la tienne s'unisse, que Dieu qui m'entend nous juge et nous bénisse. Et toi jure qu'au mien jusqu'au jour de la mort, ce nœud mystérieux enchaînera ton sort. Je jure, dit Tristan, d'obéir à mon maître, de respecter le rang où le ciel vous fit naître, de refuser toujours le nom de votre époux, pour vivre et pour mourir moins indigne de vous. Hermine, cet arrêt d'une perte éternelle, sans défaillir son cœur, elle pâlit, chancelle, murmure un cri confus qu'elle n'achève pas, et Tristan, à genoux, la soutient dans ses bras. Mais, du haut des créneaux d'où son regard domine, le vieillard les découvre. Il voit Hermine, au moment où, tombant sous l'excès du malheur, le page, avec respect, la reçoit sur son cœur. Tristan, sa fille, ensemble, en ces lieux, à cette heure, j'en ai trouvé, dit-il. Ah, que le traître meure. Tu se mêles au sien mon sang déshonoré. Il s'écrie, et d'un bras de fureur égaré, arrachant l'arbalète aux mains de l'homme d'armes, sur le bord du rempart il la supporte, il l'arme, et trop lent son gré, mais plus prompt que l'éclair, le trait qu'il a lancé siffle, vole et fend l'air. Mais, ô fureur aveugle, ô trop malheureux père, le très mal assuré qu'a lancé la colère, le venge le punit dans le même moment. Il frappe d'un seul coup et l'amant, et, traversant l'épaule où s'appuyait Hermine, sur le corps de Tristan lui perce la poitrine, réunissant ainsi dans les nœuds de la mort ces deux enfants en vain séparés par le sort. Percés du même dard dont le fer les rassemble, le couple infortuné chancelle et roule ensemble, et, du haut de la tour dont il touche les bords, sur l'abîme profond tombant comme un seul corps, le lac qui les reçoit ouvre sa vague obscure, et le flot les recourt avec un sourd murmure. Tel, pendant qu'au printemps un couple de ramiers soupire ses amours sur les hauts peupliers, de perfides oiseleurs qui voient battre leurs ailes, percent d'un même étrel les deux oiseaux fidèles. Les gouttes de leur sang teignent leurs flancs ternis, leur col entrelacé se penche réuni, et, comme un doux faisceau qu'un trait mortel enchaîne, la même flèche encore les unit sur l'arène.